Okay mga idol, let's look back. Open mix final hit mga idol. Ala, Sikoy pare 4, The Boy Loren, Bren pare 4, ala Bren pare 4 na po. Ala, pare 4 brothers. Ala, mga idol, Sikoy pare 4, unang titira. Wow! Ala, woo! Grabe ito. First, Sikoy pare 4, second, Bren pare 4. Sikoy pare 4, ay kuha na lang, The Boy Loren, third mga idol. Ala, ala, tara mga idol lods. Ala, humabol si The Boy. Ala, tira! Woo! Grabe, kikuha si Bren. Woo! Grabe na bay. Kikuha sa kuan bay, sa double. Grabe The Boy Loren. Second na The Boy Loren mga idol. First, Sikoy pare 4. Third, Bren pare 4. Natungan si The Boy Loren mga idol. Natungan. Ala, titirahin na naman to ni The Boy mo. Woo! Grabe The Boy. Walang patawad sa double bay. The Boy Loren. First mga idol, leading the race, Sikoy pare 4. And second, The Boy Loren, Bren pare 4, third mga idol. Wala. Grabe na magpagana itong idol. The Boy Loren, titira na naman. Bang. Grabe The Boy bay. Sikoy pare 4, leading the race pa rin mga idol. Leading the race. Sikoy pare 4, leading the race pa rin mga idol. Sikoy pare 4, followed by The Boy Loren and Bren pare 4. Tawa ni mga idol, titirahin to ni Sikoy. Wow! Grabe Sikoy pare 4 bay. The Boy Loren na naman. Woo! Bren pare 4, third mga idol. Sikoy pare 4, gipawili na bay. Naguna mga idol, leading the race, Sikoy pare 4, followed by The Boy Loren mga idol sa open mix. Wow! Ito mga idol, Sikoy pare 4, tira na naman, leading na bay. The Boy Loren mga idol, The Boy Loren, titira na naman. Woo! Grabe! Last lap na to mga idol. Oh, ipawili bay. Grabe. Last second mga idol, The Boy Loren. The Boy Loren mga idol. Second. First mga idol, si Sikoy pare 4. Panalo sa open mix mga idol, Sikoy pare 4. The Boy Loren pangalawa. Pangatlong mga idol, Bren pare 4. At yun lang mga idol.